Pini a video lake neli community along sitame karju pon do. Assam arlo avoreng abirta ma lapen India arlo keklang avoreng abirta ma mate Karbi Anglong arlo keklang avoreng abirta si nangvanpi nangji ma pu. Hadak ke-post do, lapen hadak ke-post along penang an abangphu abangpi atum abangke Karbi Anglong arlo keklang avoreng abirta le nangvanpi go, amatsi neli nanglitum aphan Karbi Anglong arlo keklang avoreng abirta si pini abangke labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen details klardak alam nanglitum kaike ason labangso video arlo si thek pon long ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kasala subscribe pu to arjan tuyo, halabangso adim nanglitum ber-ik det non lapen adung hes tame bell arjan theklong-i, halabangso adim ta nanglitum tini nipin ten ber pon ik det non. Tangte pathek pen pini la Karbi Anglong keklang avoreng avarsai aputhak le chethan pon nang lapen lang pon nang. Chethan pon nang. Aphrangsi labangso avoreng avarsai kapeklang pon labangke nanglitum la screen along thek pon long ikpo. Government of Assam, Office of the District AH lapen Veterinary Officer Karbi Anglong Diphu ahin pensi paklang pon iklo. Labangso advertisements ka-release pon abangke 1 August 2023 arnisi dak release pon iklo. Lapen kopipi a details ma dak ketok pon neli nanglitum aphan nangthan pachini ponji aphan bor-i pon ikpo. Lapen lason son update kelongverji aphan pura nanglitum kachinghon pen labangso YouTube channel abang nanglitum subscribe iknon. Lapen adung hes tame bell arjan theklong-i, hadak sitame nanglitum ber pon ik det non. Aphrangsi la advertisement lo, lapen application are invited from eligible candidate register their employment exchange in standard form, fill up the following vacancy sectioned grade 4 post in scale of pay band 12,000 pen nanglitum dak kelong ponji abang 37,500 plus dak 3,900 an nanglitum long pon ikpo. Lasi ning kehang abangphu abangpi atum employment exchange do nangpo lapen standard form along nanglitum fill up dun ik nangpo lapen kenangsot documents pi ik nangpo. Lapen salary abang dak 12,000 pen 37,000 an nanglitum long pon ikpo lapen grant pay of Rs 3,900 plus nanglitum long pon ikpo. Lapen adim abangke lake AH lapen Veterinary Department Karbi Anglong lo. Lapen KCC receipt Rs 10 rupees labangke nanglitum pon pidun nangpo. Lason lapen lasi last date abangke dak 25 August 2023 si last date lo. Labangso aphrang aphrang nanglitum jokdun iknon mate apply dun iknon lapen serial number a post kedo abang non chethan pon nang lapen qualification haihui dak chethan pon nang lapen lang pon nang. Aphrangsi nanglitum la screen along theklongpo 1, 2, 3 dak serial number do. Lapen department abangke District Animal Husbandry and Veterinary Department lo. Lapen dak name of post abangke chowkidar aphan 4 do lapen goat attendant lapen shepherd aphan 1 nos do lapen handyman dak 1 nos do, kadokave pen dak 6 an grade 4 a post do. Class 8 pass anta choklo, nanglitum labangso avoreng avarsai along abangke nanglitum amen jokdun long iklo. Lapen terms and condition ketok pon dothulang dak, age of the candidate should it less than 18 years, not be more than 38 years. Lapen 18 years pen akekom kalidet nangpo, lapen 38 years pen ake-ong kalidet nangpo. The candidate shall apply along with self attested of testimonials along with complete biodata, two self attested passport size photograph. Lapen kenangji abangke nanglitum attested, nanglitum la documents tin along nanglitum attested mate nanglitum amen chetokdun ik nangpo. Lapen passport size along sitame pakni photo nangpo, photo pakni passport size. Laso passport size along sitame nanglitum amen chetokdun ik nangpo. Lapen dothulang number 3 along abangke, all candidate applying for the above post need to deposit an IPO pledge in favor of District AH and Veterinary Officer Karbi Anglong Diphu amounting Rs 100 for General OBC category and Rs 50 for the ST, SC, PWD candidates along with their application. Lasi dak application fee abang nanglitum pi ik nangpo. OBC lapen MOBC a category atum abangke dak 100 pi nangpo lapen ST, SC atum abangke 50 an pipon nang ikpo. Lapen number 4 along ketok pon do, the envelope containing application along with complete testimonials must be mentioned against the applied post. Lasi envelope along nanglitum tokdun ik nangpo. Kolobangso post alongsi nanglitum kejokdunji ma, halabangso a details abang nanglitum envelope athak tokdun ik nangpo. Lapen name of the eligible candidates for viva voce can be sent the notice board 28 August 2023. Lapen viva voce labangke 28 August arni si dak piponpo pusi pulo, notice board along nanglitum thekdam longpo, District AH and Veterinary Office along dam pen nanglitum langdam iknon. Lapen ketok dothulang, they are request to collect their calling letters during the office hours in 10 AM, 3 PM, 10 AM to 3 PM from 29 August up to 5 September, angbong an nanglitum calling letter abangke chingthum dam ik nangpo. Lapen number 6 along abangke the date of viva voce interview set post fixed by 7 September 2023, 10 AM malom si dak final abangke declare ponpo. Lapen halaso nanglitum original certificate abang nanglitum chepon ik nangpo. Lapen number 7, venue of interview District AH Veterinary Office along si interview enponpo. Lapen dak ketok pon do, no TA DA will be provide candidate to department of the same. Lapen number 9 along, the candidate must a permanent resident of Karbi Anglong Autonomous Council areas comprising of Karbi Anglong and West Karbi Anglong. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong a-Karbi akhei atum sitame jokdun long ikpo. Mate West Karbi Anglong asor ta jokdun long ikpo. Lapen East Karbi Anglong asor ta jokdun long ikpo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum prapjin pen kejokdunji aphan si neli ahin pen choningri pon iklo. Dak kadokave pen 6 an a-post do grade 4 aphan, lapen qualification abang ong-e dak class 8 pass an ta chok. Lasi prapjin pen nanglitum jokdun iknon ning kehanghang abangphu abangphi atum. Lapen labangso video nanglitum ko-an ma share un, share iknon, Karbi Anglong arat sitame do iknon lapen kejokdunji aning hang angse madu madu sitame. Lasi nanglitum labangso video ko-an ma share un, share iknon, lalo pulote neli ta ning ingsampo lapen nanglitum ta ning ingsampo. Tangte pini a-video along abang neli la pathek pen short information Karbi Anglong arlo avoreng avarsai aphuthak si nangvanpi iklo. Lasi nanglitum ning hang pulote labangso a-video comment along nanglitum mesenlo pule tok ta choklo lapen chorolo pule nanglitum tok ik ta chok ikpo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your